Hai, kembali lagi bersama saya Safira Yani Anggreni dari 10 TKJ 2 SMK Tekmaku Semarang. Di video kali ini saya akan menjelaskan SOP dan KTLH pada perbaikan pada instalasi software aplikasi. Ada cara perbaikan instalasi software aplikasi. 1. Melihat dan mencatat tahapan apa yang kita lakukan. 2. Catat notifikasi kesalahan, pesan error, atau detail permasalahan. 3. Hidupkan ulang, reset komputer. 1. Melihat dan mencatat tahapan apa yang kita lakukan. Tahapan ini mungkin berguna bagi Anda yang sedikit paham tentang permasalahan yang sering terjadi pada software aplikasi komputer. 2. Catat notifikasi kesalahan, pesan error, atau detail permasalahan. Hal ini berguna agar kita dapat mencari solusi penyelesaian di internet berdasarkan apa yang kita catat, terutama pesan error. Ketiga, hidupkan ulang, restart komputer. Cara ini adalah cara yang paling simpel untuk menyelesaikan masalah saat instalasi software aplikasi. Akan tetapi, cara ini juga tidak berlaku untuk semua kejadian. Selanjutnya, proses dan teknik pemeriksaan jika menemui masalah proses instalasi software aplikasi. 1. Searching atau kunjungi official website. Pastikan sistem requirement ataupun spesifikasi perangkat kita cukup. 3. Pastikan juga driver dari perangkat keras serta sistem operasi pada komputer kita sudah diinstal terlebih dahulu. 4. Jika ketiga langkah di atas sudah kita lakukan, coba untuk melakukan proses instalasi. Materi selanjutnya adalah permasalahan pada instalasi software aplikasi. Perangkat lunak software yang bermasalah akan menghambat kita dalam bekerja atau aktivitas menggunakan perangkat komputer. Untuk permasalahan pada perangkat lunak dapat diklasifikasikan menjadi 3 jenis, yaitu 1. Permasalahan perangkat lunak BIOS. 2. Permasalahan sistem operasi. 3. Permasalahan program aplikasi. 1. Gejala permasalahan perangkat lunak BIOS. A. Komputer mati. B. Komputer hidup tapi blank, tidak ada aktivitas. C. Komputer tidak dapat disetting hardware-nya. D. Setting kacau dan pos tidak berjalan. 2. Permasalahan sistem operasi. Sistem operasi merupakan suatu perangkat lunak yang berfungsi mengelola semua sumber daya sistem komputer seperti perangkat keras, program aplikasi, dan unsur untuk menjadikan sebuah sistem yang dapat bekerja. Adapun permasalahan sistem operasi. Sekian sedikit materi menjelaskan perbaikan instalasi software aplikasi dan permasalahan instalasi software aplikasi. Maaf jika ada kekurangan menyampaikan materi tersebut. Terima kasih, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.